Hay lugares que nos recuerdan lo pequeños que somos y lo inmenso que es el privilegio de llamarlos hogar. De estas montañas nace el agua que da vida a miles de personas, animales y ecosistemas. Y no, no es solo una montaña, es historia, cultura, biodiversidad y equilibrio para todo un país. Y aún así hay quienes solo ven lo que pueden extraerse de su interior. La minería y el fracking prometen riqueza por unos años, pero ponen en riesgo un tesoro que tardó millones de años en existir. El verdadero progreso no consiste en destruir lo que nos mantiene vivos, sino en aprender a protegerlo. Porque cuando desaparece la naturaleza, no hay dinero capaz de reemplazarla. Welcome to the Shin Music Channel.